Ech menge mir liewen natierlech de Moment an enger ganz spezieller Situatioun. Et ass ganz kloer, datt d'Sécuritéit do dominéiert an dorops muss och an Zukunft geschafft ginn, wat d'Sécuritéit insgesamt ubelaangt. Ech menge mir hunn do zwee ganz gutt Instrumenter, éischter Niveau d'NATO, duerfir muss déi menger Meenung no nach ausgebaut ginn, nach verbessert ginn. nach méi effikass ginn, an op der anerer Säit d'Europäesch Unioun, déi do och opgeruff ass, fir méi eng gemeinsam Sécherheetspolitik op hirem Niveau ze developpéieren. De Besoin wäert mat Sécherheet an d'Lut goen. D'Situatioun ass zum Deel dramatesch. Dat ass natierlech een Element, wat dat wäert ëmmer méi bestëmmen, dat ass de Klimawiessel, deen eis jo ganz vill Problemer mécht. An de Klimawiessel wäert och derzou bäidroen, datt d'Migratioun an d'Lut geet, datt d'Problemer, besonnesch an deene Länner, déi elo scho gréisser Schwierigkeeten hunn, nach méi grouss ginn. A mir mussen also den Akzent doropper setzen. Dat heescht, mir mussen u sech eng prophylaktesch Attitüd anhuelen. Mir mussen also ganz däitlech Saache géint de Klimawiessel ënnerhuelen. An dat géing dann dee Moment och mat sech bréngen, datt vläicht d'Situatioun an deene Länner, déi op Aide humanitaire ugewise sinn, datt déi dee Moment géing sech verbesseren. Also ganz kloer, an ech hoffen och, datt elo, mer erliewe jo de Moment Scharm el-Scheik, ech hoffen och, datt do ganz konkret Resultater erauskommen, well et ass wierklech eng Sekonn vir 12. Also selbstverständlech muss d'Zil sinn, mat Russland erëm eng Kéier normal Relatiounen ze pflegen. Mee dat gëtt e ganz laange Prozess, well de Regime Putin huet eis esou wéi gedoen, huet Europa esou wéi gedoen, doriwwer eraus och ganz vill aner Länner op der Welt, soudatt eng Normalitéit sech wäert an den nächste Joren net kënnen astellen. Russland muss och derfir bezuelen, fir dat wat geschitt ass. Ech gesinn och ganz kloer e Putin an all seng Vasallen, muss ee esou scho soen, virun engem internationale Strofgeriichtshaff. Éit dat ofgeschloss ass, kënnen net normal Relatiounen opgebaut ginn. Mee nach eng Kéier, den Dialog muss natierlech zréckkommen. D'Diplomatie muss eng wichteg Roll och an Zukunft spillen, well Russland ass awer e Land, wat gebraucht gëtt. Russland ass en Deel vun Europa an esou gesi mir dat. An dofir muss een och dat Zil ëmmer nach virun Ae behalen.